Mwancho morigeria abana bodaboda kuri ase stage stadium gotoka ase ensemo ya Kisii municipality niko banekia obachori buko bachora abarayo barachikora stage yo ase gekakire bosyo bachori obubwenekiwa ase getige chigosori kya Gusii stadium ase omunyakirogo bwe sector ya bodaboda ase ensemo ya Kisii municipality. Brian anyarako bakago ikirana ase ensemo yo nakora omoyigo yo ase bono Japhet oyo chora ko omunyakirogo bwe stage yo ya bodaboda ye stadium ni gari ira yo gochokobeka emeroberio abiko kubwatara negati yabaraibande koene kyabuna bana bodaboda bonsi kurwa sensemeyo mbachi konyora obwene bwabu na gutumanyo murikito Brian Nyakundi. Bana bodaboda kurwa ase county ya Kisii nigo batwara libagali abene gochora abarai babo abo ase umurobiri oyo oragwa na Brian Ogaro oyore umunyakirogo o Kisii municipality abo ase agokera obochori obo gokorekana ase nchira iyo morembe. Asa Marieta nkuru kwa Ogaro Brian inchomo chairman bwe board gose electoral board Kisii municipality Transcorp igoli tukolyare ron tobo wabe tokonyora bagombea tofauti gosa bagombea mbalimbali abonse asbale nge binyanganyiro. In fact there is yale ngere tough yani nga bale bwa competitors okomonyokani nkuwalengo no muntu narubune kuleyemo ogendaka lakini rende egento gyoka bale gosaba no molembe no bwanchane abana abantu banchaine na inde in term limit kosobisi abakobera expire bono buna baba elected rero paka 2027 November 1st 2027 that is the expiry term ya ase oboraibu abo bwa Gusii stadium ntubono bune board ya Kisii municipality obo choli bwa katogo kora ebore free fair and transparent kero montabwo ancharanete no nyemba libabuli tukoliya rero mbanchirana na inde baba iroko boko batebirite kababwata namo basuki stage ya Gusii stadium elinde banyale kwachive bintu biri batagete wasibiri mo chamania atagete ko chikokora ndiamon. Japhet oyo chorwa koba umunyakirogo bwekembe kyabana bodaboda abo kurwa ase stage ya stadium nigo aliira yogochako enekia unanigara chiko konya abana bodaboda banyole obokonyi ekero baraganie. Samarieta Japhet Jumbe mugeni stadium yani stage stadium stage code number 54 na tabire mbuya mono ase viongozi bya IBC biri bekaga gutwa kichikura tukori rero senge njo bachire kororanga chikura chitogwa kanechi chire transparent na ande bakikishenga kire gento mbuya kere abashirika bonse be stadium bari bari ngega igabaka wakekura gambaira nilinga mbuya mono ase ngencho mwanchorire egerenya ari kubara konyaende secretary ye stage ye marode mna na baraire buya sensema yo secretary asigo bono muamua mbeche manye ino ago kire mwanchorire nintake kuba corregas egente getangani nintake tonyore libaga ndire tubwate nsaiga sichigali chigotenera intungwa kana toro ushuru ase county yeito wato libaga saiga sichipiki cheto chigotenera lisaine tobekerwe shade libaga liga wato ruseri chigali angenye igachoka ase isano egere tonyore libaga toro seri kwe shade chipiki cheto chinyale gotenera alafu ase senjo stage yanete kwa tibantu bange registration ere iguru konye irani tolensa ake egere tonyare konyora abantu baise ase bono ege togo sabachiri 10 akina botogo chirani mpaka isano egere tonyora abantu abange ntobwate ne welfare picket bya sana ya konyira abantu abange ebwata mune mergo round iyo ya konye ko wara chipigipigi ase bali batabwati balikire ase bali balikire bado bali stage tutaite bachikoriko tutaite bagure chipigipigi na barubo banyare kwelika boka. Inko ripotoli egetasinikia getembe korwa ase county ya Kisii ereteriane Brian Nyakundi.